Cydganed Dynoliaeth am ddydd Gwaredigaeth, taith trefn yr agluniaeth i'r glaeni. A chan hallelujah o fawli'r goricha, Mesoea Judea I dewi. Molian nhw'n o lawenydd, gwir ydyw fod gwaredydd, fe anwyd caendwad I ni, sef Crist y brenin Iesu, cyn dydd, yn Bethlem Bryddigydd, fe gall awenydd ar foreddydd, o weledydwydd. Caid Iesu mewn pleser, diw tatra gwyddolder, yn olyddi hareb o'i herwydd. Hael mawr y cyfiawnder, yn yd y gorffrymder, yn faban bach tonner mewn tywydd. Hwn y dwyf, yn signo bronau'r warydd, gwir awdur bob rywanian, dyna dwyddyn ar feden, y gair, yn gnawd ar luniau mair, a chilw ffaron gosod arno i'w giro yn y pair. Defnyddiwn ein breintiau, mae periglon holau, cyn delo difangau dihangwn. Mae heddiw'n ddydd cymod, a'r swper yn barod, a'r bwrdd wedi ei osod o brasiwn. Mae'r dwyl o fyd yn hoelion, yn derbyn plant a fradlon, I wlad y ganadneddol, I wledda yn dragwyddol. Amen, amen, o moliant byth, amen. Hallelujah i'r Mesoea, sy'n maddau byth, amen. Mae'r ffarmwr o Lanfachreth yn Sir Fôn oedd Richard Owen ysgrifennodd y garol Cydganed Dynoliaeth am ddydd Gwaredigaeth. Fe gafodd droedigaeth pan oedd yn rhyw 70 mlwydd oed yn 1810 ac fe bedyddiwyd gan y pregethwr enwog Christmas Evans. Mae'r garol yma, fel sy'n mor wir, mor nodweddiadol o'r carolau plygen, yn un peth, mae'n llawn seiniau hynny yw odli a chyfrethrennu, Cydganed Dynoliaeth am dydd Gwaredigaeth, I chi'n clywed yr odli a'r cyfrethrennu, yn chi yn y llinell gyntaf unig ac mae'n hynny'n redeg trwy y cyfan. Ond y peth arall sydd yn digwydd yn y pennill cyntaf yw'r anogaeth yma I ganu mawl a'r llawenydd sy'n redeg trwy y pennill yma oherwydd fod y Mesoea wedi dod, fod y Crist wedi dod, fod y Gwaredwr wedi dod. Hynny yw, Mesoea a Crist yn eiriau sy'n golygu eneiniog. Yr un mae Duw wedi I ddewis ei ddethol a'i neilltuo I fod yn waredwr i ni. Ac oherwydd hynny, mae dydd I enni fe yn ddydd o ddedwyddwch, yn dydd o lawenydd. A dyna anogaeth y pennill cyntaf yna nawr i'w foli a llawenhau o'i blegu. Wel, un beth sy'n wir am y carolwyr yma yw bod nhw wedi trwytho yn y Beibl
A mae gyfeiriadau Beiblaidd yn rhedeg trwyddyn nhw, yn cael ei gweud trwyddyn nhw. Dyna welwn ni yn yr ail bennill, mae'n arbennig nawr. Pwy yw'r un ma sydd yn y preseb? Wel, tad tragwyddoldeb. Hynny yw'r un mae Isaiah wedi sôn amdano fe. Wedyn, mae e'n hael cyfiawnder. Yr un mae Malachi, proffedoliaeth ola yn yr Hen Testament yn sôn amdano fe. Mae'n un sy'n mynd i ddod yr hael yn codi a iechyd yn ei adenydd. Pwy yw e? Wel, yr hwn ydwyf. Dyna yr enw roedd Duw wedi dweud wrth Moses i ddweud wrth bobl Israel, ond nhw dan o'r thrynder yn yr aifft dan Pharo. A mae Duw yn dweud wrth Moses, pan fydden nhw'n gofyn pwy ydw i, dwedwch wrthyn nhw hwn ydwyf, yr un tragwyddol yma, dyfa. A dyna sydd gyda ni fan hyn, nawr yr un sy'n dod i fyd o'r thrynder. Mae Crist ei hun yn dweud yn y byd mae gwrthrynder ag ewch, ond bod i wedi gorchfygu'r byd yma ac yn dod â tangnefedd i ni. Dyna'r un nawr sy'n cael ei ddarlunio yn y pennill yma, yr un sy'n dod i ngwaredu ni, yr un tragwyddol yma sydd yn dod wrth ein hochor ni ac yn diodden yn lle ni. Yn wreiddiol roedd y carolau plygen yn cael ei canu mewn gwasanaeth yn gynnar iawn ar fore Nadolig, y plygen. Hynny yw, plygen yn golygu adeg canu'r ceiliog yn y bore. Ond beth ddigwyddodd gydag amser oedd bod y gwasanaethau plygeiniol mae'n symud i'r hwyr ac yn symud i gyfnod y Nadolig, a nid dim ond ar ddydd Nadolig ei hunan. Ac ar un adeg yn beth yn cael ei alw y blygen fawr yn Llanfihangel yng Ngwynfa ar ddiwedd cyfnod y plygeiniau. Dyma rhywun fyna yn dechrau yr arfer o orffen y plygen trwy canu'r garol yma, Cydganed Dynoliaeth. Yn rhannol dwi'n meddwl oherwydd y cyfeiriad yn y pennill ola at y swper yn barod, oherwydd beth oedd yn digwydd, fel yn nhw'n arfer mynd o'r plygen i gael brecwast pan oedd yn y bore, ond nhw'n nawr yn mynd o'r plygen i gael swper neu gilydd. A beth sydd gyda chi, eto mae'r garol yma'n hir, mae'n 10 pennill i gyd, ond dyma'r pennill ola nawr, ar ôl y 2 pennill gyntaf ni wedi edrych arnyn nhw, mae'r garol yn mynd yn ei blaen i sôn am farwolaeth Crist ac am ei atgyfodiad ac am y waredigaeth sy'n dod trwyddo fe. A nawr y pennill ola nawr yn pwysleisio beth sydd o'n blaenau ni nawr os y'n ni'n ymateb iddo fe. Hynny yw, defnyddio na'n breintiau nawr, mae Duw wedi cynnig y breintiau mewn ni nawr, defnyddio nhw. Credwch ynddo fe, mae'n beryg i ni nawr. Os nag i ni yn credu yn Crist, mae eisiau ni ddianc, ac o'n blaenau ni wedyn, o ddianc, o gyrraedd y nefoedd, mae yna swper fawr i ni. A wrth gwrs mae'r Beibl yn llawn sôn am y gwleddau yma sydd yn nodweddu bywyd gyda Duw. Mae Duw yn sôn am y ffordd mae'n darparu gwledd i'w bobl ar y mynydd. Mae Crist a dameg yn un o'r swper fawr ac yn y blaen. A dyna sydd gyda ni yn y pennill ola yma. Wel, mae'r swper yn barod. A'r bwrdd wedi osod, wel, dewch nawr, dewch blant y fradlon. Os ych chi'n cofio dameg am mab y fradlon, beth sy'n digwydd pan mae'r mab y fradlon yn ôl, mae'r tad yn trefnu gwledd ar ei gyfer e. A dyna'r pwysles y pennill ola yma nawr. Mae yna wledd ar ein cyfer ni yn dragwyddol, ac oherwydd hynny, wel beth gallwn ni wneud, ond canu mawl a gweiddi halleluia i'r Meseia sy'n maddau byth. Amen. Halleluia!